Nya jiɛl na nya ruac. Nya jiɛl na nya ruac cɛ ruac kɛ cop dɛ bä cɛ na luee woo. Cuɔrɛ kɛ kueth kɛ cuɔrɛ kɛ kɛ. La luɔc inɛ kɛ na math. Kä woo cia kɛ luɔc yɛn tha̱a̱ŋ na bä. Thank you so much. Ji̱ ram inan ciɛ luɔc. Kä ciɛ luɔc jɛ gɔaa, ram ci gak kɛ mɔ kɛ ram jɛn ca gak ɔ kä jɛn ci kɛ kueth ɔ. Kä jɛn cɛ mi jiɛ lar ɔ. Almuhim. Bä kulɛ wä kä news, tɛkɛ news ti bä lat ni kɛ bä kulɛ kɔɔr ruac, bä wä kä news, tɛkɛ news ti bä lat. Mi naan in te ni jɛn thi̱n jɛn, kɛ tha̱a̱ŋ a la buk ni wä nyɔɔr wä kɛ luɔc, ŋän cä duɔ̱ɔ̱r bi la luɔc kɛ wä ŋän cä si time, duɔ̱ɔ̱r cä bi la luɔc, bä la ruac ni ŋän dhän bä news bä lat. Cäŋ nɛ news a tɛ commercial, jɛ ku ciɛ commercial ni lat ɛn, cäŋ nɛ news a tɛ commercial. Ni dee lar jɛn ɛn. Ɛ wun ɛ cär mi cɛ juɔra mi ciŋ la duɔr cuɔra gak kɛ jɛ. Ɛn ɛ dan ɛ cɛ lar mɛ jiɔ na ɛn garɛ ma te pay liɛp nɛ on 15. Ka ɛ jiɔ garɛ ɛn nɛ wala ci ku liu kɛ diaal ɛ akɛ na garɛ kɛ ŋu kɛ ŋu nɔ liɛp nɛ on 15 banɛ garɛ bɛ guic ɛn wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Kä mɛ gɔaa ci ku tuɔɔbä. Ɛn cie manɛ kiɛn bä ti kɔn nän. Kakä mɛr yɔrä kɛ ni mɛ yan kɛ ŋarä ba te bä jakä yɔrä kɛ yɔnɛ national security puɔ̱nydɛ. Ci lɛ yɔnɛ kɛn ŋarä kɛ thikɛ tal puɔ̱nɛ ŋarä. Ci yɔnɛ national security puɔ̱nydɛ cɛ ŋɛ cɛ larä ŋarä ci kɛ te thi̱n. Ci ji̱ national security ca tal puɔ̱nɛ kiɛn kan ca cie manɛ nɛnɛ tëë kɔn i̱ te kä thi̱ji̱n ca kɛ yɔrä kɛ cäŋ ka tha̱a̱ŋ na lɛ cop. Nɛy ti kɔn in ti kuɛy ni kɛn ba tɛn i̱ ti ti a yɔrä kɛ. Cä bi la ni ɣöö nyɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ci ŋu a yɔr kä nɔ tɛn i̱ di a yɔr kä gua̱th tin nan cakɛ jiö ruacɛ kɛ guurun kä cakɛ jiö ruacɛ kɛ dämuɔrun kä cakɛ jiö ruacɛ kɛ gatdun. Tɛn i̱ di ŋuan ti ca yɔr kä cakɛ nhöök ruac kɛ naath. So mɛ thuɔɔk puc cikɛ ruac kɛ naath ŋän ti ŋa ti ka̱ŋ yɔr kä raan. Liɛl yɛn jɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔn kulɛ maar kɛ ɣöö kɔn ni cakɛ kɔn contact kä ka̱ŋ contact ni mëë yɛn kɛ kɛ ŋa̱rä. Which is ma ji̱ ram mi ŋäc ci media bɛ dhɛ luɔt bi lɛ kueth ni ji̱n. Ɛn ɣöö ɛn kumɛ banɛ pressure kä ba lar ti ji̱ lɛ rɛ kɛn ɣöö jɛn ti kuɔn dan gat derɛ kɛ na dee ti ji̱ derɛ kɛ lat. Dee duɔr cɛ derɛ wee cieŋ dan i̱ waŋ kɛ duɔr ɛ jɛn i̱ dan i̱ ci gat rɛ cikɛ ci duɔr tuɔɔk thi̱n. Bɛ te dee kɛ tha̱a̱ŋ na ti bi thil bɛ wee cieŋ dan i̱ tuɔɔk kɛ duɔr bɛ kulɛ bɛ ca lat. Thilɛ kum la la duɔr right away mi jiɛ mi ŋäc yɛ bi wee dämä dee yɛ jiɔ right away gat rɛ. Ɛ ci mɛnɛ tuɔɔk kɛ no cɛ yɛ dee jiɔ nɔ. Kä mi cɛ but bɛ kɛ lät kä duɔr bä. Derɛ go̱o̱r derɛ wee tɛkɛ accident mi tuɔɔk garɛ ni dan ci duɔr bɛ tuɔɔk wee accident mi dan lɛlɛ wä tuɔɔk after accident. Tɛkɛ mi ci wä puɔ̱nydiɛn kɛ puɔ̱ny ɛŋu juey kä tuɔɔk lä cɛ tëë derɛ bɛ lat. But cɛ na jɔl kɛ liɛl di la jɔl na kɛ guey kɛ kumɛ. A ram mi guat mashakil ni kumɛ wee mun kɛ liw a ram mi guat mashakil ni la jɔl yɛ ɣɔn yɛn i̱ di kɔn in tiakɛ nɛɛkun bɛ jɔl kɛ ɣɔn ɛn wä nɛnɛ. Ɛl bia reaction dun bɛ tëë di. Bɛ jiɔ ram ɛ thil kɛ jɛ. Bia reaction dun bia kulɛ kui̱ ji̱ am ni ta̱diɛn nɔnɔ. Bä ca but ɛ bay lak batu. Ɛ la go̱r kɛ bay jiɔ nɛnɛ ɣeec ɛ ŋa thil kɛ jɛ kɛ ŋa tɛ pua̱ny wala tiɛm i̱ tuɔɔk kɛ jɛ bay kulɛ kui̱ reaction dun bɛ tëë di. Mi wiaa wä thil reaction bɛ mi wɛ lat wä lat. Kä mi wiaa tekɛ reaction kɛ la bɛ ŋa̱c ɛ kumɛ wä nɛy ji̱ tekɛ ciɛ manɛ kiɛn ɛ gɛl lɛ ma mi wiaa wä ciɛp yɛn nɛy ti kɔn go̱r bia duɔr ciɛp ɛ bia kɔn mi kɛ lat. A jɛn ta̱a̱ ram tekɛ randɛ. Ɛ jɛn ɛ kualan wä garä mi cɛ tɛm mi tuɔɔk kä jɛ puc ci tuɔɔk kɛ puc. Banɛ jɛ ŋa̱c kɔn cie manä kan telephone ni ruacnɛ. Thilɛ mɛ jiɛm mi di̱i̱t mɛ lar mɛ cɛ la wee cio na lar mɛ jɛ ni cia lo̱. Wä cɛ cio dɛ nɛnɛ kɔn ni cɛ kɛ lar. Bä yɛ jiö nɛnɛ kɛ lat cio nɛ dɔŋ jɛ derɛ mi jiö dɛ ŋu lat i̱ cio di lat ni wä garä. Ɛ kɛn ni cuc kɛ ci cio na cikɛ dee lar dɔŋ jɛ dee lar ŋä. But kɛ kui̱ ɣöö ni derɛ ŋä jiö nɛnɛ ca wee ji̱n. Ɛ ci dee ruac ciɛ lar garä nɛnɛ tekɛ kɛ dangerous. Ɛŋu ɛ dee lar kä kɛ ciɛ marä. Garä thil ram mi ley ŋä kɛ kɛ yɛn diaal. Let me be honest with you. Garä thil ram mi ley ŋä kɛ kɛ yɛn diaal. Kä IO thil ram mi ley ŋä jɛ kɛ yɛn diaal. An opposition thil ram mi ley ŋä jɛ kɛ yɛn diaal. Kä thil ram mi ley ŋä kɛ ŋä wä nuɔrä kɛ yɛn diaal. A cäŋ wa bi wet a panya ka dɔŋ lo̱w nɛ kɛ kɛ lo̱w nɛ nhɔn lia̱a̱diɛn nhɔn IO ruac dun nɔ. Ŋän du nhɔn lia̱a̱diɛn ca dee ruac. Ma nhɔn lia̱a̱diɛn ca dee wee garä kɛnɛ kɛ dangerous. Kä kɛnɛ kɛ dangerous. A ta pay mi yɛ ku thiec yɛn tha̱a̱ŋ nath. Nɛy tëë kɔn i̱ cia wä dee tɔaŋ cia lar jɛn ci cɛ mi jiɛ lar. An tääk mi yɛ jiɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱rdiɛn yɛn. Dhia ran ku jiɛ rɛ pa kɛ ku te thi̱n mi gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Cɛ ku waŋ in bulu a wä thiak naŋ ni na. Mi ci thi̱n rɛ pany di wä kɛn rɛ Juba bat kɛn wä ni. Ŋän dee lar ji̱ kɛn dee jiɔ mi tɛ ram te thi̱n dee lar gua̱a̱r te thi̱n. Na ruacɛ kɛ ji̱n mi tɛ ni te thi̱n dee jiɔ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Kä dee jiɔ ca ben kä ŋän ni ti kɔ wä kɛn wä ni dee lar ji̱. But kɛ wä ci kɛ wä ji̱ la bär duɔr kɛn cɛ maar kɛ maar kɛ ŋa̱. Kä ŋa kɔn ni kɔn ji̱ cieŋ kä ta̱a̱ kɛ ji̱ cieŋ ti nyin ŋuan diɛŋ thilɛ ji̱ cieŋ ti la duɔr Jubɛ mi nan ji̱ yɔn ɛ muɔr kä cɛ dee mi lɛr wä nɛ ŋu mi lɛr kä Jubɛ nɛ muɔr mi tɛk kä Jubɛ muɔr puɔ̱nydɛ nɛ muɔr mɔ muɔr ndieth ji̱ muɔr ndieth ji̱ mi tɛk kä Jubɛ mi yɛ jiɔ ma ŋu lɛr kä dee jiɔ ka dee thilɛ mi ŋa̱c yɛ. Nɛ Jubɛ puɔ̱nydɛ Jubɛ mi nan ni muɔr muɔr ɛŋɛ kɛ thɔm muɔr ɛŋɛ kɛ thɔm ni muɔr ndieth ji̱. Palä dee muɔr palä nyi muɔr muɔr ndieth ji̱ mi yɛ jiɔ ma ŋu lɛr kä Jubɛ dee jiɔ ka dee kuɛyɛ. Kɛ dual dual na kä Jubɛ kɛ na kɛ information tekɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Nɛ nuɔɔr bi yɔr bi yɛ jiɔŋ a ben ja̱a̱k wut wut nyin kumɛ ala wut gat mal ma lɛ ŋäni bilɛ ca wut lɛl ŋa cuɔl wut diɛn. Ɛn mi jiɔn ŋa ci jɛ kä yio̱w kä Somalia ben kulɛ jɔɔ ɛ cɛ liŋ ɛ kɛ yio̱w da̱a̱n di kä ci kä jɛ kä Somalia kä jɛ kä wɛn ŋa diɛn ɛ kɛ yio̱w da̱a̱n di ti ja̱. Ɛ jiɛn ɛ bi rɔy wul tɛth ɔ bɛ talpun kulɛ käp ɛ gɔaa bɛ ruac kɛ ji̱ ram mi te kä Jubɛ. Bɛ talpun kulɛ käp ɛ gɔaa bɛ kulɛ ruac kɛ ji̱. Bɛ yi kul nyɔk yio̱w da̱a̱n di ti ja̱ kä Jubɛ. Ɛ jɛ kä Somalia ŋa diɛn. A dap ciɛl kɛ mi cɔal a Amal ɛn i̱ jään kɛ mɔ. Ɛ ŋa̱l a lar ɛ ruac ji̱ liɛŋ ji̱ liɛŋ ji̱ gɔaa lɔŋ ci yio̱w kɛ ɛnɔ. But mi wi̱i̱ kɛn i̱ wä thiec jɛ Jubɛ ti a di kä Jubɛ tɛ di. Gar maar cɛ i̱ däm a luɔ̱c ɛŋ muɔɔr. Mark my word, lar ji̱ mɛ thuɔ̱ɔ̱m mɔ ɛŋ kɛ thäm. Ɛŋ a muɔɔr ɛn dieen ɛ jiɛ jɛn mi yɛ jiɔ ma tɛ di ɛn Jubɛ i̱ jiɔ ka dee ɛn Jubɛ kuɛ ta̱a̱ tɛ jɛ mɔ kɔn ɛ thi̱n mal kɔ. Ɛn Jubɛ mi la thiec kɛ nu. Ɛ Jubɛ ca ɛ thiec Jubɛ ɛn ta̱a̱dɛ mi kuɛ ŋa̱c kä ma ŋäc yɛn ji̱ raar ɛlɔ̱ŋ a gatdä. Ɛn Jubɛ nɛ jɛ ta̱a̱n tekɛ yɛ kuɛ jɛ nɛ jɛ ruɔ cakɔ bak ɛ mal. Bɛ gat tɔ wali. But ɛn carɛ bi kap cuɔ̱ŋ kɛ go̱r malumat. Carɛ bi kap cuɔ̱ŋ kɛ tëë nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn pan nɛ jɛ ni dee tuɔɔk. Mä kärɛ tuɔɔk kä ni dee tuɔɔk. Derɛ wi̱c jun ga̱y. Ɛn tɛrɛ pa̱nydiɛn lan tiɔɔkiɛn. Lakin ɛ kui̱ kä wun nɛ rual na kä social media kä lar kɛ jɛ wun te di pa̱ny ruac kɛ ma ja̱a̱ŋ ko ja̱a̱ŋ tekɛ nɛkiɛn thi̱n. Cuɔl la buɔl ɛn bulu awä mɛ waŋ waŋ ni kɔn gɔr ni wä garɛ bar kɛ dhɛl. Tekɛ rɛy bulu awä yak luaŋ. Garɛ nɔth rɛn bar kɛ dhɛl. Tekɛ kä bulu awä cakɛ luaŋ. Ɛ ka nɔth rɛn bar kɛ dhal pua̱nykiɛn tekɛ bulu a yak luaŋ. A raan ci la bä mi kui̱ ɛ game duŋ social media kui̱ lat ɛ cär mi ca lar yɛ disease. Prophet Elijah Puɔc cɛ jiöni pastor tekɛ rier mi gɔaa mi cum cum mi ca lar yɛ pastor Elijah Puɔc kä video dɛ cɛ video dɛ cɛ jiɛ. Cɛ lar ɛ di. Cɛ wä mi nhɔk kɛ media wä nɛ yɛn media cia liŋ yɛn nuɔrä. Cɛ lar yɛ frankly wä media cia liŋ lar kɛ thi̱n wä luŋ ko tha̱a̱ŋ na ŋa̱c kɛ ni wä media gua kuethä. Tha̱a̱ŋ na ŋa̱c kɛ ni wä media gua kuethä. Kɛn gua biar ci kut wä gua menɛ cɛ kut wä. No cɛ nyɛn. Cual jɛ media wuɔr kɛ wä nɛ ɛn guan tɛɛr dhatu. Ma ca ko̱ri ni jɛ. Dhiri ɛ jiɔŋ ɛn ta̱a̱ mun ti mɛnɛ kä munɛ kä tɛɛ guɛ mɛnɛ kä dhiri ɛ jiɔŋ munɛ kä tɛɛ guɛ mɛnɛ. Mɛ kɛ media. No. Ɛ media gua ko̱r ɛ jɛ mɛnɛ mɛ ta̱a̱ mɛ. Ɛ ta̱a̱ pa̱ny ta̱a̱ ka mɛ liat mɛnɛ ruac jɛ yɛ mɛ ta̱a̱ ka mɛ liat ta̱a̱ ko̱r ɛ pa̱ny duay mac. Tha̱a̱ na kɛ ben ta̱a̱ bɛrɛ ma ji̱n kut. Duay mac ɛ ta̱a̱ pa̱ny mi ley mac mi ley dhuu duay kɛ ram duay dhuu. Ko̱mɛ yɛ ŋa̱c ma lumɛ dee jɛn ɛ wä nɛ gua̱n tɛ̈r bɛ la ta̱a̱ wali bɛ dääk di lɛ rɛ. Di lɛ rɛ bɛ dääk ta̱a̱ wali. Kä lat yɛn ɛ thok nuɔɔrä mi nɛɛni mɛ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ca liŋ nuɔɔrä diaal. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ba liŋ nuɔɔrä kä thok nuɔɔrä kua translate. Kua translate kɛn Mɛrkɛ mɛn kua translate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thok nuɔɔrä lat jɛ yɛ thok nuɔɔrä cɛ gɔaa. Cɛ wä a gɔaa kua translate kä jɛn ɛ kä Google thok nuɔɔrä. Jɛn ɛ kä Google thok nuɔɔrä. Thank you, Doctor Gang. Doctor Gang, thank you. Kɛ wä cɛ thok nuɔɔrä cɛ kueŋ kä Google mi ca bi go̱o̱r kɛ mi ci lat ba kueŋ kä diɛrɛ mi naan bɛ translate lat di lat ni luŋu cɛ go̱o̱r kɛ wä ba la wä ca go̱o̱r. Ɛn translate cɛ rɛ ba ral ɛ wä go̱o̱r tä pɛn kueŋ kɛ dee jɛ kä diɛrɛ kä computer bɛ translate lat di kɛɛliw. Ɛ liŋ li̱th kɛ wä wi̱c muɔ̱n cɛ wä. But yɛn cia ŋäc ɛ wä thokdun cɛ la muhim kä thokdun cɛ la thok mi ŋa̱c kɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw cia ɛ ŋäc cia la proud kɛ jɛ. Yɛn nuɔrä. Ɛ yɛn ɛmɛ lat di jɛ thok nuɔrä mɛ dɔ̱ŋ ca liŋ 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 ɛ jɛ. Yɛn ɛmɛ lat di jɛ thok nuɔrä mɛ dɔ̱ŋ ca liŋ ɛ jɛ lap liŋ ɛ jɛ. Nɛ diaal liɛŋ ɛ jɛ kɛ thok nuɔrä ruac ŋä mɛ more than thok canä. Kɔn news kɔn ti bɛy lanɛ kɛ thok nuɔrä ɛ jɛ ni kulɛ gɔaa kɔn kä muɔ̱ny dhɔr dan follow kä share nɛ video na kɔn. That's the most important. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl mɛ bä lar yɛ yɛn cuɔrɛ diɛɛr ni ti kɔn ca ŋa tiak. Garä. Min bä lar yɛ kɛ malum mä full mä ŋa̱cä. Kä ŋän cuɔr kä wä go̱rɛ. Malum bä lar wä go̱rɛ. Garä ti kɔn te thi̱n, ti kɔn in wä te thi̱n. Thaban mëë dan Blue House nä. Ɛ kɛl mëë dan Blue House. Mëë ca bä ŋa̱c in Blue House nan te kä tɔɔni ca ŋa̱c. Ca gua̱a̱ nan in min bɛy ni jɛn. Ca wuth kamä luri. Kɛnɛ Jubɛ. Kɛ Yɛy tɛ däär kamä city ni da̱ŋ jɔk ɛnɛ luur, Yɛy tɛ kui̱ minɛ kui̱ wee mɛ wee kä South ɔ tɛ Jɛbɛ Luri tɛ kui̱ mɛ wee kä North ɛ tɛ Jubɛ tɛ kɛ East. Ca kueŋ ɛn däär ɛ guɔth ɛmɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wä thi̱ji̱n ca nyɔl länä thi̱ji̱n mä di̱i̱t mä bum ca nyɔl länä ca la̱t ɛ gɔaa ca täth ɛ gɔaa. Kä dɔ̱ŋ waŋkɛ ni yɛ Blue House ca ŋɔt ɛ an ca naŋ kä Blue House mi. Ko̱n Blue House cikɛ lar ɣän Blue House ni cɛ kɛl. Mi bia ŋäc yɛn wär Blue House cɛ kɛl lar ni yɛn news Blue House cɛ kɛl. Blue House ni kɛ rɛw. Gua̱a̱ mi da la nakɛ ni na thi̱n cɔalɛ container ni. Mi dan cɔalɛ kɛ container ni. La nakɛ ni na thi̱n kɛn mi dan. But mi ca bi nyɔk guɛy wä ca ŋa̱c tɛ container ni ci na bi la tɛ container ni tia̱ raar. Ca container ni ca kɛ jakä thi̱ji̱n ɛ kɛn. Container ni ca kɛ jakä jiɛl ca täth ɛ gɔaa. Mi go̱o̱ri ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ciëŋdun tekɛ wäni ram mi ca gua̱a̱r däŋ i̱ kulu kulu. Wär gua̱a̱r dan cɔal i̱ container ni mi te kui̱ mi biɛ wä jiɛ a raandu tɛɛ ŋuni. Mi raandu bath kä di jɛ kä Blue House ɛmɛ jɛn ɛ kä container ni. Kä ram mi ca naŋ container ram mi lo̱k kä ba guil. Ram mi ca naŋ kä container mëëdan mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ram mi ca naŋ kä container ti kɔn te raar thɔŋ mi ram mi lo̱k kä ba guil ram mi te ni jɛn kam mi lieth kɛnɛ tëk ram. A jɛ naŋ kɛ gat cɔal ɛ gat thi̱n tuɔk kulɛ ca luc jɔk wurɛ wur ku Jubɛ mɛ dee ca yiɛn dhol ku Jubɛ yian kɛ cɔal ɛ Kilisto. Kileto wala yal Kileto mëë yian kɛ. O ka Kalisto, sorry, Kalisto. Kalisto mëë yian kɛ Kalisto. A jɛ nɛ ca naŋ guäth mi mëë ba bä thil jɛ kɛ bula dhini cuɔn a guŋ lɛ ca luc bula ɔ mëë ca ŋa̱c ca go̱r ɛ cie man kɛ ca ŋa̱c tɛ container ni. Ko container ni ti ti. A kɛn gua̱th ti kɔn i̱ ca gaat ŋuɔ̱t ti kɔn i̱ ca go̱o̱r ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba lär kä duɔ̱ɔ̱r ca kum thi̱n. Ca ku rial kä cɛ jak ca jak kɛ jiɛl cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ ci mac ni cɛ tuɔɔk ci nɛy tiɛ ci kään ca kɛ naŋ a wäni. Cäŋ ɛ nɛ cie mut ruac kɛ yɛ ruac kɛ yɛ container. Go̱o̱r mi da̱a̱n ɛ container ca ku lɛ nyɔn ɛ kɛ rial kä ci container cikɛ duɔth kɛ ɛ mac. Lat ni yɛ news ti gɔw ti bia ŋa̱c yɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi ti kä Jubɛ kɛ ti kä Western world mi kui̱ kɛ. Kɛ mi te la ruac rɔɔd wala ɛŋ te ruac kɛ ŋu cie ma dɔɔr ɛŋ ŋu dämaarä ca ruac kɛ ruac cie ma nɔ cieŋ la wathi la nɔŋ ni yɛ ma lum mi gɔaa mi wu go̱r bi jiɛ run. An te a ba̱ny container cikɛ duɔth kɛ ɛ mac container cikɛ duɔth wi̱i̱ cikɛ duɔth ni kä cikɛ duɔth kä. Ɛ thok yiër container ni kuɔth mi a ku lɛl ji̱ ɛ mac ba cuɔl yiër container ni cikɛ duɔth cikɛ duɔth thok yiër. Ɛ container ni ciɛn ti ji̱n ɛ mi ti jɔw mi ca jakä jiɛl ca täth ɛ gɔaa ca jakä sijin mi di̱i̱t. Ɛn te bi la rap ɛ container ni ɛ kɛl mi ŋa̱c nɔ ji̱ ram nan kui̱ wä ŋu mi lɛ rɔ kä Jubɛ kä South Sudan. Cu sijin ɛ ma in di̱i̱t nan ma ɛ naŋ thi̱n ci luny jɔw ci bal. Tɛn ɛ kamɛ yiëy kɛnɛ Congo. Sijin mɔ mëëdan ca tiee sijin mëëdan ca täth ni jɛ mëëdan kɛ World War liŋɛ gɔaa ku lar ji̱ malumat ti bi tëkɛ kɛ kä bi ŋa̱c rɛy tëkɛ kä bi ŋa̱c rɛy ɣöö täk kä South Sudan. Second World War dee Second World War liŋɛ jɛ gɔaa dee kɛ Second World War. I think ɛ 1940 kɛ 1946 kɛ 1943 mëë ta̱th kɛ jɛ mëë ca ŋa̱c ɛ World War ɛ bɛ nyi bi na nyi kɛn kawai ni bikɛ nyi cɔal kɛn World War lakin ɛ European War. Mëë ca ŋa̱c bikɛ nyi ɛ European kärɔɔdiɛn. Cuɔ cieŋ mi di̱i̱t cuɔ wä täk rɛy ruɔ̱k kuɔn tha̱a̱ŋ mi rup inan te kamä, mi te kamä, kuɔ jɛn ɛ gua̱a̱ te jiɛn nyin di̱t lɔ̱ŋ. Mi te kamä yuk, mi te kamä Congo kɛnɛ South Sudan. Kam Congo kɛnɛ South Sudan wɛ̈ɛ̈n ɛ mi tɛkɛ rup mi jiɛn kɛ jiɛn nyin di̱t ti kar nɛn. Kɛ ɣöö yɛn karɛ wä thi̱n. Ya 1941. Jiɛn kɛ kɛ nyin nyin di̱t ti karɛ nɛn. Jiɛn kɛ kɛ nyin nyin di̱t. Jiɛn kɛ kɛ jiɛn nyin di̱t ti karɛ nɛn. Kɛ ɣöö ŋän cɛ wä thi̱n thi̱n ji̱n mɛ mëë ca yaw yiɛn thi̱n. Mëë ta̱a̱ kɛ jɛ 1941 cuɛ kulɛ lɛl kɛ kɛ ɣöö mɛn guaya, mɛn cäŋ a täth ni jɛ a thi̱n, mɛ guaya ta̱a̱ ni jɛ a thi̱n. Ɛ 1941 ni ta̱a̱ ni jɛ bi na kulɛ nyin kɛ 1945. So, ɛn puɔ̱nydɛ, ɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ mëë da̱a̱n ni ca täth. Ta̱a̱ kɛ jɛ Queen Elizabeth. Liɛŋɛ jɛ kua ko̱k yɛn kuɛ tarik yɛn nɛy ti kɔn kuɛ yɛ wä South Sudan ŋum te rɛydɛ. Kuɛ kan lɛl kɛ kumɛ kɔn kiɛn lɛl kɛ kumɛ dɛ ŋäc nɛy yɛn South Sudan wä tëë di kɔ wä ti thi̱n. Kä tëë di jiët ti thi̱n ŋäc nɛy kɛ. Ŋäc mi ruac yɛ mi ruac ni ram mi ciɛ ram mi ta̱a̱ kä Jubɛ kɛ yɛ. Ŋa̱c nɛy nyin ŋuan kɔn ti kä Jubɛ ko̱ mi bi lat du lat di yɛ ram mi ta̱a̱ kä Jubɛ ko̱ ŋa̱c gua̱dɛ. Ci ruac ni ŋä lɔɔr ŋä gua̱dɛ diaal a gɔ̱a̱r kɛ piny ŋä ram mi ta̱a̱ kɛ good memory. Mëë ca yaw ca yiɛn thi̱n wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Bä kulɛ ben kä final news liɛŋ ŋa gɔaa final news bä kulɛ ben kä jɛ. Bä kulɛ ben kä final news. Mëë ca yaw ca yiɛn. Cuɔ naŋ kä sijin ɛmɔ. Kɛ sijin mɛ naŋ thi̱n ci luny raar. Mëë dan ta̱a̱th kɛ jɛ Queen Elizabeth kɛ mi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ci ɣɔɔ tëë ko̱r. Ca ŋa̱c kɛ mɛ ca kɛ juɔc in yi̱i̱l lɔ kɛ mëë dan guɛc kɛ ni ɣɔɔ dɔ̱ŋ ba kɛ juɔc ɛ Hitler. Mëë guic kɛn ɛ ba kɛ juɔc ɛ Hitler ɛn English ni. Ɛn puɔ̱nydɛ England. Ŋäcni wä ba kɛ juɔc ɛ Hitler. Kɛ Hitler tɛ mäc in gua̱a̱r kä tɛ kɛ B2, kä tɛ mäc ti ɛ täth tɛ kɛ history mi di̱i̱t mi bial wä go̱o̱r duŋ Hitler mi kuën yɛn kɛ buɔk ni. Mëë ca go̱o̱r ɛ kɛn wä ni kuën mi wa na wä juɔc kuën ba naŋ ni. Wa ba naŋ thi̱n ɔ kɛ Europe kɛ li̱w kä tɛ ko̱r. Kɛ wa naŋ cäŋ a Egypt ni dee dɔ̱ŋ dee wä cop ɛ Germany ni. Ca naŋ kamä Congo, wɛ̈ɛ̈n mä mɔ, wɛ̈ɛ̈n mä col ɛ rup. Ɛn building, mɛn mi ta̱a̱ kɛ jɛ ca gaŋ ɛ jɛn, ca kum ɛ jɛn. Ɛn building ɛmɔ ta̱a̱ kɛ jɛ Queen Elizabeth. Ma ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ɛ tɛɛk ɛmɛ dueer ɛ thi̱n wee South Sudan, bi wä yɛ bi na jiök go̱o̱rɛ sijin ɛ mac. Bi na jiök go̱o̱rɛ sijin ɛ mac, mi nan tekɛ yɛ bi wä thi̱n bi ɣɔ̱kic. Bi ɛŋɛ ca täth näk kɛ täth palace. Ca täth kɛ täth palace duŋ England. Piny dɛ mi tɛɛk ɛ duel li ŋuan ni karɛ nɛn la bi wä ɛ kumɛ kärɔadɛ. Dee wä ni kumɛ thi̱n. Mi kual ta̱th queen kua liŋ yɛn nuɔɔrä mi kual ta̱th queen. Ma ta̱th kɛ. Malec tɛkɛ interruptees nɛy ti kɔn la moc kɛ ŋa interrupt cuɔrɛ diɛɛr kɛ. Tɛkɛ ram mi cieŋ lɛ trap cuɔrɛ diɛɛr. Cuɔrɛ wä thi̱n palɛ jɛ kä. Ɛ wee ɛn ɛmɔ. A jɛn gua̱a̱th nan in te kä South Sudan mi te kamɛ yiëë mi mɔ thiec in duŋ ɛmɛ ay. Wee ɛn ɛmɔ ta̱th kɛ jɛ Queen Elizabeth ni dan. Cäŋ a bi ɣɔ̱ tekɛ history mi gɔaa ma bi na nyuurɔ. Bia wä bi la museum kɛ bia ku lakin wä cɛ la thiec in ɛmɛ ay. Bia jiɛ nɛy ti ŋuan jakä yieen thik nɛy ti ŋuan jakä näth thi̱n. Especially ka nuɔrä. Dee ka nuɔrä ti ŋuan tia yieen thi̱n dee di pany. Ŋän wa̱a̱ thi̱n kɛ mëëdan ci yaw yaw ŋäc ŋä gat mi ruac ɛmɛ yin gat ɛmɛ ay ŋäc yɛn a gɔaa ciaŋ a kui̱c. Lat na history ma cɛ ma yɛ lät thi̱n ma ŋa̱cä. Mëëdan ci yaw yaw rɔɔdɛ kual. Ga̱a̱c yɛ kuany kɛ kɛ ɛmɛ ay mëë wä investigation wä lɛl. Ɛ ŋän ruac ɛ yɛmɛ kɔnɛ ɛ ŋän deputy commander duŋ mission ɛ command mission ɛ ram ma Magadem. Ɛ ŋän ram mëë guur jɛ. Ŋa̱c kɛ ŋa̱c gat ti kɔn kɛ kɛ ɛmɛ ay. Ɛ ŋän ram mëë guur jɛ mëë wä nɛy kä wä ba duee ɛ ba duur mi ca ya ba investigate to̱l ɛ thiec in di yaw yaw. Ɛ ŋän ruac ɛ yɛmɛ ram ŋäc kɛ ɛmɛ ay ŋäc ɛ ŋa̱c gɔaa. I'm giving the true information. Kä ram ŋäc kɛ ɛmɛ ay ruac ɛ thok nuɔrä bɛ yɛn gat ɛ ja̱a̱n kɛ ruac ɛ thok nuɔrä ŋäc yɛn ɛ ɣöö mëë wa̱a̱ thi̱n mission ɛ wa̱a̱ thi̱n. Kä yɛn gat ɛ canɛ wä kɛɛl bɛ ŋäc yɛn cia kui̱ ca i̱ bi ca lat ɛ ŋäc. Ɛ ɣöö mission mi cä wä thi̱n mëë gua̱a̱ kua̱c lɛ wä nɛn thi̱n ɛ gua̱a̱ dan ɛ ca ta̱th ɛ mëë ca ta̱th Queen Elizabeth dee tɔ̱w thi̱n ɛ gua̱a̱ ɛn ɛ wa̱a̱ nɛn thi̱n. Lat ɛn ɛmɛ cä nɛn cä lat ɛn ɛmɛ lat ni ɛ lɔɔr ɛ kä lat ɛn ɛmɛ cä investigation dɛ gɔ̱a̱r piny. I'm not joking. La yɛn ji̱ Jubɛ cuɔr ŋa la go̱rɛ. Tɛ secret ti ŋa̱cä ti bä wee mi kua open slowly, slowly. Kuɔ yɛn ikɔ ruac lɔr. Bä la dɛn tɔ̱a̱ŋ bä ruac lɔr. Jɔn ma lu mar kɛ go̱r. Ɛ go̱r ma yaŋ ŋän di ŋä jɔn ŋa raan ma cä lɛt. Kä security kä ram ma ŋa̱c lɛt rɛ ma di ŋä pär jiö ji̱n nɛ ka lɛ ŋun la di kɛ ma di kɛ lɛt. Kuɔ kumɛ mɛ yɛ da̱k la lɛt kɛ nyin kɛ. I have a lot of information more than ram mi te kä Jubɛ tɛr mɛ mɔ ram ma jɔ ŋän jɔrɔl. Ɣän kɔmɛ yɛ nɛ thiec in mɛ rɛ pɛ kan nɛn ɛ jɔrɔl. Nɛ jɔrɔl ɛ biɛl paam tɛ jɔrɔl tɛ kan nɛn ɛ kɛn thiec in mɔ. Nɛ jɔrɔl ɛ biɛl paam. Tɛ ni ka ŋa̱c kɛn thiec in mɔ te kä dɔ̱ŋ ku tha̱a̱ŋ a lɛ pär walɛ mɛ kɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔl bikɛ pär ɔ tɛ kɛ thiec in mi di̱i̱t mi te ka mɛ yɛ mi ca kɔn ta Elizabeth, Queen Elizabeth. Mi ŋuɔ̱c kɛ jɛ authorize jɛ ma mɛ ruɔ̱th thi̱n bɛ. Ma ji̱n wut nuäärä ma jɔrɔl ma nhɔakɛ jɛ jiɛ ma i̱ bi wä gul wä gulɛ ma bumi. Ma tiekɛ luaŋ wä gulɛ ma ba i̱ nhɔk wä thi̱n ɛ jiɛ ma i̱. Wä director ɛ ma i̱ thi̱n. Wä ni kuäär wec thi̱n. Ɛ kɛn i̱ da̱rä wä ti kɔn wä thi̱n director of ɛ ma i̱ kɛn kuäär kɛ tha̱a̱ŋ dho ba ti kɔn i̱ ca authorize. Ma ka authorize ci wä thi̱n that. Ma ka jɛ authorize ka ji̱ jakä wä nɛ ba i̱ jakä bi wä thi̱n that ci dee wä thi̱n. Go̱o̱rɛ warɛga ci rɔ pär jiɛ lɔrä wi̱i̱ thi̱n. Kä ram mi ca wä lu thi̱n. Ca nyɔk kɛ luc jɔk kɛ pɛl. Mɛ a luɔc jɔk ram bum ko̱thdɛ. Jɛn diɛ lar yiɛn bä pen wunä bä wä kä news. News kɔn i̱ wath thi̱n wɛ gal lɔkä. Jɛn nan ŋä ci lɔc yɛ tɛ. Yes, mi a lär rɔy lɔkä. A canɛ jɛ nɛn kä social media kɔn dial. Canɛ jɛ guic kɔn dial kä social media wä ɛŋu mi lär rɔy lɔkä. A yes, bɛ jɛ. Thil ram mi dee nhɔ kä thil gat nuɔr mi nhɔw jɛ nan te rɛy lɔkä. Ɛn ɣöö min te rɛy lɔkä gɔaa thil gat nuɔr mi nhɔw jɛ. Mi cɛ mi nhɔw nuɔr. A ciɛ dee nhɔ. Päl ɣöö nhɔw lɔw that ni nuɔr mi nhɔw kɛ ciɛ dee nhɔ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ni nuɔr mi nhɔw kɛ ciɛ dee nhɔ. I'm telling you truthfully. Mi nhɔw nuɔr ciɛ dee nhɔ nan lɛ rɛy lɔkä. Ŋa̱c jɛ wä ram nan cieŋ yɔrä kä cɛ tekɛ mi to mi yɔrɔ lɛl kä derɛ cɛ nɛ number na cɛ kap cuɔ̱ŋ kä 51. Ba thilɛ rɛw. Lakin ŋa̱c jɛ na ŋuan kɛ more than 51, ŋa̱c jɛ. So mɔ inɛ ŋä kɛ tham ko cɛ bi lɛ jiɛn video mɔ inɛ ŋä kɛ tham. So min dee lar yɛ wä di min te rɛy lɔkä thil ram mi nhɔw jɛ. Yes, lɔw bikɛ yieth run wanä kɛ bikɛ yieth run kɛ cäŋ däär kɛ bikɛ yieth warä. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal kɛ gaa lɔkä rɔ̱diɛn. Lakin mi kua lar yɛ rɛy dee ruac nan jɛ nɛn kä ber lar yɛ thi̱n jɛ nɛn. Mi naŋ thi̱n jɛ nɛn. Ŋän ŋän gat nuɔrä kɛl in bä lar yɛ. Mi naŋ mɛc kɛl rɛy lɔk ŋän ŋän gat nuɔrä. Kä gaa lɔk kɛ gaa nuɔrä jɛ naŋ thi̱n. Mi naŋ ni cia mi cia kulɛ nɛn thi̱n mi cia ku in video gɔaa mi cia nɛn thi̱n. Video ŋuan ni ja̱a̱ŋ thi̱n kɛn jur. Jiɛc nan cia nɛn cikɛ lɔw kɛn ci kɔn ci gaa lɔw kɛn diaal nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Jiɛc nan nɛn ci cuɔ̱ŋ ɛn mi nan buɔt kɛ bur ci ɣä lɔw nueer. Nɛy ti kɔn nɛn ɛ guɛ̈l kɛ cɛ kɛ nɛ ɣöö lɔw nueer ca luɔ̱ŋ kɛ wa lɛl kɛn ɛ gɔaa. Nyɔɔkɛ guɛy ɛn video gɔaa kä liŋ ɛ ma ji̱ ran amni. Kɛ ma ji̱ ran mi di̱i̱t mi ti ma ji̱n diet mi ti kɛ ti̱i̱t. Ma ji̱n diet lɔkä kɛ diet ciek lɔkä nyɛ lɔkä nyɔɔk guɛy ɛ gɔaa ɛn video nan mi buɔt kɛ nɛ lar kɛ tamamdiɛn. Ɛ wä kɛ rɛy ɛ wä kɛ ko̱o̱r. Rɛy lɔkä ɛn gaat ti kɔn ɛn ji̱ ja̱a̱nä. Ŋuan ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n ɛn ji̱ nan kɛ ja̱a̱ŋ riet kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɔal i̱ ja̱a̱ŋ diet kɛ ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ja̱a̱ŋ dɔw. Ŋuan i̱ ja̱a̱ŋ thi̱n jiɛc nan. Ɛ jɛn in go̱o̱r i̱ bap lar yɛ kään yieth ɣöö gaat ti kɔn ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal lɔc ji̱n ci jiɛth. Gaat ti kɔn ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ci gaat lɔkä kɛn diaal. Gaat ti kɔn i̱ but in lɔw bur cä lɔw nueer bur cä lɔw nueer ci gaat lɔkä kɛn diaal. Ɛn gaat ti kɔn. Bap lar yɛn nyoth mɛ kä ko̱k mɛ gɔaa mɛ ŋa̱c ɛn gaat ti kɔn ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ŋuanɛ ti kɔn ŋuanɛ ja̱a̱ŋ, ŋuanɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k thi̱n. Ŋuanɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k thi̱n. Kɛn nuäär ti kɔn ni thiek kɛ Lɔw. Ɛ kɛn ŋuanɛ kɛn thi̱n. Ɛ ti kɔn kɛɛliw kɛ gat Duk. Duk kɛ jɛn ŋuanɛ kɛn rɛydiɛn kɛ wä ko̱r in ji̱ duɔ̱ɔ̱p ba kulɛ wä kɛ Lɔw. Cikɛ ka Lɔw kɛn ti kɔn in wä ko̱r kɛ gat Duk Padiɛt. Ti kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in ti wɛɛr raan ɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ja̱a̱ŋ dhɔaara ti kɔn la ja̱a̱ŋ Jɔŋley ti kɔn. Ɛ kɛn ŋuanɛ kɛn ni nan but kɛ but cɔl ɛ wä Nuɛr cɛ wä kɛ Lɔw. Ɛ kumɛ lät ni propaganda. Cäŋ nɛ ŋɛ dɛŋ te pay mëë but kua kumɛ kua jɛ disturb man mä ŋa̱ lär mi cɔal ɛ counter insurgency. Dee jɔ SPLA wä yiëë. Ɛ lun ni wä ŋän SPLA wä yiëë. Bun ni ba SPLA wä yiëë bɛ wee ca lɛl ɛ SPLA, ba SPLA kulɛ moc kɛ riɛk lät ɛ SPLA. Kɛ jɛn. Ku ba kulɛ wee ram mɛ ruacɛ mɛ ram mɛ ran SPLA. Min but kɛ but cä Lɔw Nuɛɛrɛ wä bi na kulɛ wee kɛ Lɔw. Cikɛ Lɔw wä ti kɔn kɛn diaal. Cikɛ gat Lɔw kä kɛn diaal ti kɔn. Kɛ gat rɛ duɔ̱ɔ̱p Padiɛt. Kɛnɛ gat rɛ ja̱a̱n ti kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn news in ba bɛ lar yɛ, jɛn juɔl yɛ fɛ news in ba bɛ lar yɛ finally. Ko̱r bɛ te thi̱n yɔɔ. Lakin ti kɔn ŋuanɛ gat duɔ̱ɔ̱p Padiɛt thi̱n. Ko̱ ca kɛ jiön nɛnɛ ko̱r mi kɔ juɔc bɛ cop yɛn Duk. Ci gat Duk diaal ɛn Bor diaal ɛn Bor North kɛɛliw cɔr ɛ bo̱o̱th thi̱n kɛn kɔn nɛnɛ. Ci gat Lɔw kɛn tin diaal kɔn nɔw. Mark my word, lat ni yɛ mi thuɔ̱k wiaa go̱r ɛ thar a ci gat Lɔw kɛn diaal ti kɔn. A cäŋ bɛ tuɔɔk run ɛ ko̱r bia jɛ liŋ. Yes, ti di̱t kiɛn bikɛ la Lɔw, lakin bia jiɛn ɛn duɔth ɛmɔ kɛɛliw manä ga̱a̱cnä kiɛn bia kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia ben bia ŋä jiök dɛŋ mëë ci kɔn lat mëë lat cigarette ci lar ciɛ wä likä di kä ciɛ jiɛ di, ciɛ jiɛn cigarette ɛmɔ. A ram mi gɔaa mi te rɛydiɛn mi ciɛ lar ŋä dɛŋ ŋi̱i̱ nɛ ti ben ti ciɛ kɔ Lɔw kä rɔɔdan nɛ yɛ ti wä, nɛ kɔ ta̱rɛ diɛn ŋän ta̱rɛ diɛn bä. Ta̱kɔ rɛydiɛn ni ŋuan gaar ja̱a̱n. Kuanɛ lɛ bath kɛ ko̱r. Kuäär ni ya käp kɛ ko̱r ti naŋ kɛ thi̱n ti tɔ nɛn gaat nuɔɔrä ti ca käp kɛ talimat mi wi̱i̱ ku wä ko̱r lo̱ ba i̱ bär. Tɛ gaat nuɔɔrä ya jiök rɛydiɛn mi gaat lɔkä ti ya jiök mi ko̱r wä lo̱ mi wi̱i̱ wä lo̱ bi wä ko̱r ba i̱ bär ti naŋ kɛ kɛ ko̱r. Ba bä la̱t ni yɛn news ti ko̱k ko̱k ti gɔw ti bia ŋäc yɛn nuɔɔrä. Kä bia kɛ wä nyɔk go̱r. Nɛy ti kɔn i̱ ca naŋ tɛ gaat nuɔɔrä ya threat ca jiök mi wiaa wä kac jɔw ba yɛ nä. Ca kɛ jiök nɔ. Tɛkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ya jiök mi wiaa ka jɔw ba inä. So lakin a nɛy ti kɔn naŋ kɛ ko̱r ti kɔn te ni ji̱ ko̱r te ni nhiam ko̱r kɛ gaat duɔ̱ɔ̱p Padiɛt. Ti kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gaat Bor North ti ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. A lap tuc ŋäc yi ciek kä tay ŋäc yɛn kɛ nja̱a̱ŋ ɛ tɔ, ko̱ thiek kɛ kɔn ŋa̱cnɛ kɛ ɛn population yɛn kɛn ti kɔn ci ben diaal nja̱a̱ŋ ti kɔn. Ko̱ lo̱k kɛ mi wä ko̱r mi wä jiɛn, mi wä jiɛn, kä derɛ kä West bɛ kɛ cuɔp. Jɛ lo̱k kɛnɛ. Ca kɛ naŋ a bu, ca ci Kuɔl Manyang ruac kɛ kɛ, ci ŋa ruac kɛ kɛ, ci dip, ci kuäär duŋ jiɛn ruac kɛ kɛ, cɛ kɛ jiök wiakɛ. Cɔl thuɔn ba lo̱c cɛ kɛ jiök wiak thi̱n. Ca rɔ mat ni, ɛ ja̱ŋ ni nan kɛɛliw. Ŋuan ni ja̱ŋ thi̱n. Gaa lɔkä kui̱kɛ. Cɛ kɛ yiëë Lɔw lɔc juŋ ci jɛ, lakin di̱t kiɛn ti kɔn kual naŋ ba na wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r kɛ Lɔw. Yes, gaa lɔkä tekɛ thi̱n. Lakin ci ŋuan bi noni ti kɔn ŋuan ja̱a̱ŋ thi̱n. Bia liŋ run wiɛɛdiɛn ja̱a̱ŋ mi wee tuɔɔŋ ko̱r ɛmɛ. Mi wanɛ kɛ wä juɔc yɛ run bia wiɛɛdiɛn liŋ. Gal na rɔran kä. Cuɔ dual kɛ ko̱r. Nyieny ni kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛ ko̱ran kɛ Lɔw ci nyieny Lɔw kɛ rɔ̱diɛn. Nyieny ni Lɔw kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ bur kɛ bur cäärɛ kac lɔrä kä kɛ. Nyieny ni nuɔɔrä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn go̱r dee bɛ lar yɛ kä news ɛn ɣöö ko̱r bɛ te thi̱n walɛ. Kä nyieny ni nuɔɔrä kɛ ja̱a̱ŋ. Nyieny ni nuɔɔrä kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Raan ci kuŋ lɔcɛ ni nɛ ko̱r ɛmɛ mɛ naŋ kɛ jɛ mɛ. A dɔŋ kɛ kam gaat lɔkä kɛ rɔ̱diɛn nɔw cɛn jɛn. Nɛnɛ nyieny ni nuɔɔrä kɛn ja̱a̱ŋ kɛ gaat ja̱a̱n ti kɔn te kä North Jonglei ti ca mar ba kulɛ wä kɛ Lɔw, kɛ Lɔw West. Cikɛ Lɔw West. Lɔw West cɛ kɛn diaal te ko̱r. Ko gaat lɔkä ŋa car dɔw nɛ kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. So jɛn ni ba bɛ lar yɛ ŋa̱c kɛ jɛ di lɔkä ciɛ mɛ te dɛŋ kɛ yɛ. Ruackɛ. Gar kɛ yɛ ni dɛŋ kɛ yɛ. Ruackɛ. Simon Dɛŋ Kɛy nan mɛ wur mɛ ruëëc. Ɛ wur mɛ gɔaa mɛ ŋäc mi latdɛ. Kä ɛ wur mɛ lat thuɔ̱k mɛ jiö ji̱ ŋa̱ ti kɛ duel a lärɛ ji̱ nhiamdu ko̱ cakɔ cieŋ kɛɛl kɔn jɛ. Cakɔ cieŋ kɛɛl nɛ kɛ kɛm through United States. Wur a Dɛŋ Kɛy ɛ wur lɔkä mi cɛ ji̱ jiön nɛ ciɛ duel a rɛr ji̱. Ɛ wur mi te puɔ̱ny mi cɛ gurɛ bɛ rɛr ji̱ dee rɛr ji̱ nɛ ter ku der nyieen yɛ Dɛŋ Kɛy. Cɛ ŋar Dɛŋ Kɛy. Kä cɛ Lɔw cɛ dee nhɔk bɛ Lɔw bɛ duth piny. Cɛ nhɔk dee Lɔw da̱ŋ. Plus gua̱ndi̱t kä Minnesota. Nɛ biɛl tɔ̱ kɛ ca nhɔk kɛn dee Lɔw dee kɛ da̱ŋ ruac kɛn Lɔw. Ŋa̱ckɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Lakin yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ba bɛ la ni yio̱w nɛy ti kɔn mi ciakä nɛn ca tamam cuŋ kɛn cuɔt dualɛ kɛ. Cikɛ Lɔw in ti kɔn kɛn diaal. Ŋuanɛ ja̱a̱ŋ dɔw kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ca no̱o̱ŋ la ja̱a̱ŋ buɔɔr ŋuanɛ kɛn kɛn ko̱r bi wä run bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔlɛ mɛ. Ɛ ko̱r ɛmɛ run mi wee thuɔɔk run. Bikɛ wä puɔ̱t ma buɔɔr. Ɛ ko̱r ɛmɛ run mi wanɛ jɛ wä luäŋ a ba luäŋ a gar ti kɔn ti piny. A banɛ jɛ luäŋ ji̱ dhan te ɣöö ŋä banɛ jɛ luäŋ. A cɛ kɔn bi lɛ a jɔw. Ko nyɛn pek ko̱r ko̱r mɛ bi ben run ɛ nyɛn pek ko̱r. Ɛ jɛn pek ko̱r bi ben run ɛ. Duŋ yɛ lak duŋ thilɛ ɣöö yɛ lak kɛ ga wäär kɛ ji̱ käny duŋ thilɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn tɔ̱ɔ̱cni yɛ lɔɔrä. Ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r walɛ mɛ ko̱r mi dee nɔŋ dam. Ŋän ɣöö ka̱ ɛ ŋa̱cni mi nam thiram ciɛ jɛ ŋɔ kualɛ jɛ ŋän thia̱a̱nä. Ɛ ko̱r mi dee nɔŋ dam ciɛ ko̱r mi dee ji̱ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Ciɛ ko̱r mi dee ji̱ käny tɔ̱ɔ̱c. Kä ciɛ ko̱r mi dee lak mi dee kɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n lap ji̱ Pa̱a̱n Gak cɛ dee tuɔɔk. Kuäk a wäär päl thiek kɛ kɛ. Kuäk a wäär päl thiek kɛ kɛ. Ciɛ ko̱r mi dee pal. Gaat a köpɛ gaat lɔkä kärɔ̱diɛn. Kɛ ko̱r ɛmɛ wɛɛr rɛy lɔkä ciɛ ko̱r mi dee pal gaat lɔkä ko̱r ɛmɛ. Ɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ jɛ ruɔ̱n nɛnɛ bɛ kɔn joc. Rɛy lɔkä ba lɔ ba rɛy lɔkä ba naŋ ɛ kɛn. Kɛn ɔ banɛ kɛ joc kä bikɛ ɔ puɔ̱t ma buɔ̱m. Ɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Biɛŋ jɛ lar yɛ ti kɛ rɛw kärɔ̱diɛn jɛn ɛ beŋä kɛ news kɛ rɛw kärɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɔ banɛ kɛ joc. Bɛ wä puɔ̱t ma buɔ̱r. Kä bɛ wä puɔ̱t ma Jubɛ. Kɛ jɛn wä ba kɔn joc. Ba kɔn joc thɔŋ wee rol buny ni mɔ kɛ da̱ŋ rɛw. Kä guɛy ca kɔn bi juɔc rol buny ni banɛ juɔc ni kɛn thɔŋ wee Jubɛ mɔ. I believe kuɔ ŋa̱th Kuoth. Kuoth nuɔrä ŋa̱th jɛ. Kuoth ɛ täth lɔ bɛ lɔ kueŋä ni mɔ ŋa̱th jɛ. Kä buɔ̱m lɔkä ŋa̱th jɛ. Jɛn di lar yɛn ɔ jɛn bɛ ŋa̱ raar. Wä kuadɛ ni ta baw. Kɛn tal puɔ̱ndu ma ji̱n gat lɔkä ma ji̱n gat nuäärä kɛn tal puɔ̱ndu ku kuɛl ta̱nɛ mara ilɔkä. Kɛn tal puɔ̱ndu la guil gat lɔkä. Ɛmɛnɛ wä ko̱r ɛmɔ cɛ thuɔɔk run kɛnɛ muɔlä. La guɛl nɛ gat lɔkä. Guɛl nɛ gat lɔkä. Guɛl nɛ lɔw nuäär. Ɛmɛnɛ cäŋ ti̱i̱ nɛ kä Bentiu ti̱i̱ kä Pa̱a̱n Gak ti̱i̱ kä ti̱i̱ rɛy ji̱ käny. Kä ti gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ŋäcni jɛ guil kä ti kä America mɛ ŋäcni jɛ guɛlɛ gaa lɔkä la guɛl ni gaa lɔkä. Through ram mi ŋäci rɛy lɔkä through gaa lɔkä ti ŋäci kä US kä Canada kä Australia. Wi̱c na ti jɛn ɛ wäärä. Yes, tɛ ko̱r rɛy lɔkä.